Hello, laengz zingh oc mienh muoz aac. Yietc zungv mienh muoz dorh nzoih baengh orn. Naaiv lauh deix maiv cuotv video aqv, deix deix camv naaiv nyei. Siaam ndaauv nzengc loh mienh muoz aac. Naaiv hnoi janx cuotv gan japv maiv mba'bi daaih, japv daaih maiv nangc nzueic hnangv nauz ngaatc nor. Liuz a'hnoi hmuangx oc, nyei hnoi hmuangx wuov yie gapv diuh video wuov, naaiv buonv sux cong-sou naaiv waac yie heuc wuov dauh yaac ong, yaac ong wuov, dangh saeng zoih yaac ong wuov ninh gan doqc duqv naaiv buonv sou daaih. Liuz yie gapv duqv wuov dauh yietv kang oc. Yie wuov dauh pin taux naaiv da'faam pin naaiv buonv naaiv kang naaiv. Liuz ih muonz yaac zorqv naaiv da'faam kang naaiv buonv sou naaiv, da'faam beiv naaiv buonv sou naaiv waac gapv taux naaiv liuz naaiv buonv sou mingh, naaiv sux cong-sou naaiv oc. Liuz mienh muoz dauh nzoih maiv gaax haaix dauh oix muangx lorz yaac zuov dangh jienv muangx oc. Oix muangx lorz yaac patv jiex oc, yaac duqv mv benx haaix nyungc. Wuov mienh muoz lorz wuov dauh kang nyei video lorz mienh muoz yaac fiev wuov Janx-Zei nzangc waac Iu-Mienh doqc sux cong-sou wuov, zaang 1 đến zaang 3 nor, mienh muoz fiev nor ninh gauh yaac cuotv aqv. Liuz mv kang video naaiv yaac borqv jienv wuov yiem diuh dauh kang nyei video mingh, maiv yiem naaiv da'faam pin mingh taux naaiv buonv sou dorng nyei mingh. Liuz naaiv buonv sou naaiv se yie ganh nor wuov ndau wuov computer naaiv ngaengv daaih fiev daaih oc. Ndau wuov máy tính naaiv, mbuo gorngv máy tính naaiv, fiev daaih liuz mangc gaax mienh muoz mangc gaax, ga'yie mangc gaax hnamv baac nziex maaih deix fiev daaih maiv nangc mengh fai lorz mienh muoz lorz nzoih tengx yie guaiv jiex fai lorz nzoih mbuoqc jiex yie oc. Hnangv gorngv mienh muoz buatc mengh lorz yaac duqv laengz zingh. Liuz mienh muoz dorh nzoih, yiem naaiv hingv mienh muoz dorh nzoih zuov dangv jienv nor mangc oc. Weic naanc ziangh daaih ziqc gauh hiav, buv duqv kaaix kuv maaih yietc niangx. Weic mienh se zaqc haaix dauh benx dorn se zuqc hiuv duqv hnangv aiv. Mv duqv liuz gaeqv zuqc koi nqoi dongz boqc nqoi nzuih daaih, nqong nqong zorqv diex maac hemx duqv zoux naaic. Fongx qienx yinh jaax cin hiongh div, hiongh div se sorc haav mor kauv qangx. Mbuo muoz-doic guonv, i buo muoz guonv zuqc horh nor đoàn kết. Meih mv duqv gorngv waac hlang yie, bun yie, yie mv gorngv waac hlang aiv ziqc zuiz meih. Gorngv naaic, hiongh div sorc haav mor kauv qangx. Daav gorx se lienh ziangv weih fuqv mungv, zauv sin fun fuqv tinx wuonh ziangh. Haaix dauh zoux gorx dauh ninh se daaih gauh gux deix dien. Ninh diex maac nzauh guienh bun ninh zoux ziouv lorz ninh zuqc ndaaic nyiemc zoux diex maac, taaih maanc diex maac ninh porv leiz mbuo zuqc lomh nzoih zuqc muangx ninh gorngv. Hiongh div youh suqv laaix siang-nyeiv, duqv sic tongx baaux gong muv senc. Juangc ndaaih juangc koiv juangc diex maac nyei mienh cuotv daaih, maaih haaix naaiv nzaeqc zingh lomh nzoih, nqorngv ix caangh laangh jauv jienv juangc jienv naaiv caangh laangh, duqv sic tongx baaux gong muv senc. Hiongh div youh suqv laaix siang-nyeiv naaiv. Cin hiongh cin div buix hnyouv sunv, ziangh sienx kouv maiv biei yinh cin. Mbuo cien muoz cien doic mbuo mv caux đoàn kết mv horh nor, mingh caux mienh horh nor hnangv, caux horh mienh horh nor hnangv, caux ndie ga'hlen mienh cin zorng maanc nyei mienh zoux horh nor, zoux muoz zoux doic. Mv maaih duqv norm longx, maaih nyaanh maaih zinh hnoi se nyiemc mbuo zoux mbuo nyei muoz-doic tengx mbuo. Mv maaih nyaanh mv maaih zinh mbuo nyiemc mbuo zoux mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv aqv. Gorngv naaic, cien yie youh cien, cien yie hauv, yie yie cien se bux in cien. Hnoi-hnoi maaih nyaanh zinh, hnoi-hnoi meih maaih nyaanh zinh koi cingv jienv mienh hnoi nongx, mv maaih nyaanh zinh dauh mv zeiz mbuo muoz-doic, mv zeiz mbuo cien-ceqv aqv. Caa ziouv siang-sin weic hiongh div, san sic i tongx siauv siaac yinh. Maaih diuv maaih orv mbaeqv se daaih zeiz muoz-doic aqv. Mv maaih diuv mv maaih orv mbaeqv, mv dorngx buo ndorm fu'jueiv haih daix mienh. Gorngv naaic, fongx qienx yinh jaax weic fuqv, uv bouh nienx zong jiex dinv cin. Diex maac gorngv duqv orv bun mbuo, mbuo juoh nziex doic, mbuo gorx nyaam doic, mbuo zuqc baeqv nziex doic, mbuo zungv zuqc lomh nzoih thông cảm đoàn kết meih hiuv duqv ki liemh ti fangh zorng mbungh nzauh yie, yie hiuv duqv nzauh hnamv taux meih, jangx zuqc meih. Meih mv maaih yie yaac mv benx, yie mv maaih meih yaac mv benx, lomh nzoih hnamv deix laanh hnamv deix laanh. Se daaih zoux duqv benx mienh oix gux doic, se daaih zoux duqv zeiz nyei muoz-doic cien-ceqv. Siqv jienv jiex peix ga'youz minv, siqv ziqv horqc cuonx ih yangh sic. Mbuo mienh siqv zaangc se youh maengc hnangv, mv haaix dauh gorngv mangc duqv buatc 10 norm mbu'ndongv donx duqv domh dieh nzoih. Ziangx fuqv morc yaauz hienx ciqv ciouv, ciqv morc hienx fuqv yienx buv tongx. Nqox yaac mv duqv nqemh orv ciouv, orv mv duqv nqemh nqox haav. Lomh nzoih zuqc đoàn kết. Mv longc gorngv nziaaux duqv longc daaih mbuo zuqc đoàn kết zoux taux benx mienh zuqc i gox. Nqox yaac duqv nqemh auv haav, auv yaac duqv nqemh, auv duqv, nqox duqv nqemh auv ciouv, auv yaac duqv nqemh nqox haav. Fongc cuonx inh jaax houv suonc zuqc dorh maiv i siangx cuonx zaiv sin. Mbuo zuqc hiuv duqv leiz zingh hnamv diex maac, diex maac hiuv duqv hnamv mbuo dorn-jueiv lomh nzoih, maaiz lui maaiz hoz zorngc zuqv mbuo sin zaangc. Mbuo cingx daaih maaih lui hoz zuqv jienv buangv, buang jienv sin, mbuo cingx daaih bảo vệ duqv mbuo sức khỏe, mbuo cingx daaih maaih eix siam dunh koux zuqv jienv bieqc ziou cunv mbenc cuotv duqv buatc duqv zuangx mienh. Ih ginv sic siangx in yienv cien, sic zong ih siangx buv zong yinh. Mbuo mienh seix zaangc wuov zuqc zoux hnyouv zaqc deix, duqv zoux hnyouv ndo. Mbuo zuqv lui zuqv hoz gamh nziex maaih camv. Mbuo zuqv ziepc ziepc deix lui hoz daaih auv sin bieqc faaux sin daaih maaz zaangc zuqv faaux daaih guonv nziang guonv ninh mv hniev. Sic zong ih siangx mbuo jeiv nzengc daaih nziang ninh maaih jaan baav lungz baav lorqc. Zuqc meih zuqv faaux meih sin daaih meih mouz laanh mienh nziang baac mbuo zeiz jaan meih zorqv deix lui hoz zuqv nzoih faaux meih sin daaih nziang guonv ninh mv tem duqv nor ninh gorngv naaic. Youh cien maaih siangx se weic junh zuqc, uc cien maaih hnyaav zouv cai yinh. Maaih nyaanh maaih zinh maaiz mienh maaiz mienh nongx deix. Mv zeiz gorngv maaiz nduqc nyei heuc guaiv mienh uc cien maaih zinh maaih nyaanh, jomc nangh jomc daic, gaav nyaanh gaav zinh maaiz zuqc mbuo zingh nyei laangz dangx hoc mienh, mbu'dongx mbu'si daaih mv gan mbu'dorng jaa, mv zeiz mbuo dorn-jueiv mv duqv zoux naaic. Mangc mienh setv mienh, oix maaiz mienh maaiz dorn maaiz jueiv maaiz mbuangz wuov, mangc nongx deix dien ginv nongx ninh nongx mienh mbuo deix maaiz gorngv naaic. Buv sin daanx kaanh yienx zong ziouv, beiv beiv siang qienx youh cien yinh. Mbuo mv sienx mangc nor mbuo maaih mienh, maaih diuv maaih orv maaih nyaanh maaih zinh nyei mienh, maaiz nongx nyei mienh hnangv. Mv maaiz nyei heuc guaiv mienh. Maaih nyaanh maaih zinh nyei, maaih buoz-zaux maaih daeng ngaih nyei mienh cingx daaih nongx, cingx daaih nongx. Mv maaih daeng ngaih mienh leqc mienh mv haih zoux naaiv haav mv duqv maaiz hoc mienh. Yie youh tongx nienc maaih siangx zorc, yie youh tongx nienc maaih hnyaav hinc. Maaih mienh duqv yietc hnyangx hnangv yaac maaih zaangc zoux duqv cuotv zaangc. Maaih deix duqv yietc baan mienh hnangv yaac zoux mv cuotv naaiv wuonh uv wuonh siangx. Yie youh tongx hinc maaih, tongx nienc maaih hnyaav hinc aqv. Yie youh tongx nienc zorc ziqc fuqv, yie youh tongx nienc zorc juv ziouc. Maaih dorh yaac duqv yietc baan mienh hnangv zoux duqv ziou zoux duqv fouv. Maaih dorh yaac zoux duqv cuotv juov ziou, duqv yietc hnyangx mienh zoux duqv juov ziou. Longc fongc nyei mienh, maaih dorh yaac dongh ninh hnangv, yaac mv maaih dorh dongh hnyangx dongh baaih mienh, maaih dorh jueiv. Yie youh tongx nienc uc naanc ni, yie youh tongx nienc youh sic. Maaih dorh dongh wuov yietc baan mienh hnangv, yaac mv maaih dorh jueiv. Maaih dorh yaac dongh wuov yietc baan mienh yaac mv maaih auv. Yie youh tongx nienc se lauh zong suv, yie youh tongx nienc luv siang mangc. Maaih dorh dongh wuov yietc baan mienh hnangv yaac daic aqv. Maaih dorh dongh wuov yietc baan mienh hnangv mienh yienh youh, ninh hnoi-hnoi kouv naaiv kouv daic, ndaamv-jauv ganh mienh nyei zoux nouh maaic gong dongh naaic maah. Yie youh tongx nienc zorc guanh fuqv, yie youh tongx nienc zorc cin sien. Maaih dorh yaac dongh wuov yietc hnyangx nyei mienh hnangv yaac zoux jien zoux fouv. Maaih dorh yaac dongh wuov yietc hnyangx mienh hnangv yaac zorng jienv hiepv daaix hiepv nyei ndor, jauv sorngv auv sorngv nqox nor. Yie youh tongx nienc zorc cin sien lorqc. Yie youh tongx nienc zorc zouc daaux, yie youh tongx nienc luv siang mangc. Maaih dorh yaac dongh wuov yietc baan mienh hnoi-hnoi zoux zaqc nyanc. Maaih dorh yaac dongh wuov yietc hnyangx mienh hnangv hnoi-hnoi nyei, yie ndaamv-jauv, daic ndaamv-jauv naaiv nor maah. Yie youh tongx nienc nguav gaaih wuc, yie youh tongx nienc cauv gaaih fangx. Maaih dorh dongh wuov yietc baan mienh hnangv nongc nguaaz gomv biauv. Maaih dorh dongh wuov yietc baan mienh hnangv jomc nangh jomc daic, mv maaih nyaanh zinh maaiz mv duqv nguaaz gomv biauv, maaiz gomv nqaang. Luc sic jaax zuqc ciangh zongh luonx, suonx daaih youh minv buv youh yinh. Luoqc ziepc japc zaangv se ninh yietc hnyangx jiex liuz ninh yietc hnyangx taux daaih, ninh nziqc jienv mingh hnangv. Se youh mbuo nyei maengc hnangv, mv zeiz gorngv youh taux mbuo nzorh. Oix daic haaix zanc maengc ganh daic hnangv, mv zeiz taux mbuo nzorh. Mbuo aengx nzorh nzorh gunv ninh mv daic hnangv, daic naaiv daic daic mv siau. Guan sou buov youh yinh giv jangx, ih sen duqv siqv minv ngaanh paaix. Weic mienh se zaangc maiv haaix dauh zuqc meih jangx nzorh. Yie taux ziangh hoc ninh ganh maengc daic, ninh ganh haih daic, mv duqv gorngv nzorh. Tongx yie tien guangc tongx yie, youh yinh fuqv gueix youh yinh pinx. Duqv hnoi njang duqv hnoi hmuangx maaih mienh butv zoih maaih mienh jomc. Junc zuqc pinx sic youh liqv nyic, siang yinh zaax fuqv bienx ki yinh. Junc zeiv dorh mbaeqv ninh mbuo butv zoih guov ninh maanc hnamv leiz zingh nongx aqv. Maaih deix fu'jueiv nzing fu'jueiv naaiv butv zoih daaih, haiz maaz zaangc butv zoih daaih, mv hiuv duqv hnamv dauh, mangc mienh mv diev zinh, fu'jueiv nzing, mienh lunx mienh hnamv butv zoih hnamv jienv mangc mienh mv diev zinh, mv duqv zoux naaic. Nyei, mienh gorngv wuov, soux leiz ninh gorngv wuov, houc sang nanx nanx faah caaih duqv buatc daax lauh ninh wuov. Houc sen nanx nanx paux maauh ciangx juv ninh wuov, lunx nyei butv zoih guov mv butv duqv ndaauv. Paux maauh dongh guov mv ndaauv. Dongh haih longc wangc ciangx zaiv sic, deix sic heuc siaaux gueix sic yinh. Meih zuqc hnangv, duqv hnangv nyei, jiu hungh wuov, ninh ziangh seix zaangc, jiu hungh ninh ziangh seix zaangc, mv duqv la'guaih zoux hnangv jiu hungh wuom-menc wuov. Mbuo nyanc mienh hnangv naaiv dangh ndortv njiec wuom, wuom torngx aqv, mv jangx mienh en zingh duqv zoux naaic. Qienx junc morc seix yie toux hongx, zaaux kiv san ziauh dangv yie gong. Weic mienh seix zaangc dorh duqv zuqc jienh sin, ndorm muonz jienh sin, jiez sin nziouv diqv dien. Duqv gorngv bueix ndorm gorngv mba'banv mbuov duqv lueic daic, zuov orv zouv zuoqc laih hnaangx, zuov mienh zouv zuoqc laih hnaangx, duqv jiez sin nyanc duqv zoux naaic. Mbuo jiex jiez sin, orv jueiv zouv laih hnaangx, mbuo jiez sin paaix ndaangh fai paaix nzuqv fai ziex, zoux naaiv dapv beiv meih jiex buo ndorm cin ninh dorngx yietc hnoi gong aqv. Setv jui dapv beiv meih zieqv jui wuov, mingh zieqv jiez gorn gaengh jienv nor yietc mingh loz-hnoi nza'gong muonz nzuonx yietc muonz zieqv deix, ndorm zieqv deix, zieqv buo ndorm buo muonz jiex ninh duqv yietc norm jui ziangx dorngx yietc norm gong wuov aqv. Zaaux kiv san ziauh dangv yie gong. Yorc sic cuonx jaax duqv kiv zaav, mienh deix qouc yinh lorz hiaav fong. Meih mv sienx mangc mienh jiez sin nziouv wuov, ninh mbuo haaix nyungc mbuo mbenc duqv maaih mbienc, mv zuqc jouh mbuo, mv zuqc jouh mienh wuov. Hnangv ziouv sic deix liangv san zaanv, caux ziouv tangh sienx fongx luc sin. Juv aeqv, haih kuv orqv haih kuv mbuo nyanc, mbuo yienv mbuo nzaanv mbuo nzormc, mbuo mv nyanc duqv nor ndaauv, nyanc ndaauv mv benx. Buv qienx guanh qienx sin zuqc zaiv, in junc maaih maiv buv qouc yinh. Mv duqv qiemx jienv fouv nyei nyaanh, mv duqv gaav mienh nyei nyaanh zinh kuonx jienv hnyouv. Mbuo maaiz maaic mv zuqc jouh mienh. Sic jienv buv yaauz jaa zongh zorv, bienx yaauz kuonx tienx ki zorv gong. Mv zuqc zoux mienh lueic mienh hnangv naaiv dongh bouc nzormc biauv luv dorh mingh, luv dorh mingh longc hnangv. Mbuo luv biauv gorngv maiv haaix naaiv duqv daaih ninh camv hnoi luv, luv ih hnoi duqv liuz hnangv. Zuqc zorqv mbuo lingh deic zoux gong zoux mingh daaih mingh hnangv jienv mbuo nzong lingh deic mingh zoux gong, nzong ndeic, maaih ndeic maaih lingh gunv mingh hnangv hnoi hungx jienv mingh zoux gong se benx mienh. Biaac yinc youh suqv morc kiv tinx, weic daaih guanh suqv yie yongh cien. Mbuo mv sienx gouv, mv muangx dorh mv muangx mbic, hnoi-hnoi zoux m'nqorngv heng m'nqorngv faatv pangx touh sic, mv muangx dorh mv muangx mbic caux mienh hnoi-hnoi nauc jaax mborqv juonh-fei, bieqc juonh-fei, bieqc juonh-fouv biauv nongc gorngv juonh-fei waac, nongc gorngv waac-huv ga'laaic, mv mengh nyaanh, mingh nyaanh zinh camv haic hnangv. Gorngv naaic weic daaih guanh suqv yie yongh cien, guanh mborqv juonh-fei baac mienh nongc nyei, nongc gau zuqc nongc mv ndaauv. Mouc yinc cih zuqc dienv yinh tienx, fuqv gueix yongh waac youh gih nienh. Meih mouc mienh nyaanh zinh, mouc mienh orv-jeiv gunv zuqc mv foux duqv meih, mv puix duqv meih jiex seix. Mouc yinc cih zuqc bov cin jaax, mouc yinc tienx div se teix saqv. Meih mauv mienh orv daaih maengc mienh houv joux daaih mv lorh daic aqv. Meih mauv mienh lingh deic ih hnoi mv zeiz mv zien mienh ndor, meih mauv mienh lingh, mv zeiz mienh lingh, mauv mienh lingh, mauv mienh ndor, ih hnoi ndor mbaang, dangh wuom torngx, yie suangx hlen daaih wuov torngx aqv, ndor mbaang opv nzengc aqv. Gorngv naaic, morc daaux yienh cien uc baaux in, fuonh minc cien zaiv zuqc sen bien. Gaengh taux nza'hmien mbuox nzangc mbuo aqv, mbuo mv duqv nyei mauv mv duqv zoux. Zuqc ei naaiv sou leiz gorngv hnangv. siaauv nienh morc siaauv bouh touc ong, huaav lorz tin cien zorx yie fong. Mbuo lunx mbuo duqv buatc mienh, mienh gox mienh nqorngv mbouc bi baeqc kuh jatv mienh. Mbuo nyei gunv maaih hnoi ninh ganh taux nyei. Mbuo ninh muonz bueix njormh hitv, njiec ndorm nyie daaih ninh ganh mbouc bi baeqc aqv. Mv zeiz gorngv nyei haaix dauh nyungc mbuo nyei ninh ganh taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih hnoi mbuo haih baeqc nyei nor gorngv naaic. Ging nyei buv ziqc min nyei suv, uv ciangx i dauh zinx gaaih kong. Ih muonz mv bei njang hnoi nyei sic, mv gong ga'naaiv yietc dangh gorngv bun ninh cuotv sic, gunv mbuo daaih zuqc ngaih hnangv, mbuo mv fungc noic duqv. Cien liangv wangc ginh waanc liangv in, linc cin kong siouv jienv junh wangc, cin lungz yangh jiem maanc lungz nyaanh. Mbuo dorh haaix zanc gorngv nyei zoux duqv hingh nyei hungh diex yiem lorqc nyei sic dorh, oix cuotv haaix zanc ninh cuotv haaix zanc, mbuo zuqc ngaih zaa hungh diex hnangv. Gorngv naaic hungh diex yiem lorqc. Jaa zongh cih zuqv buc jienv mienv, nyic fei mongv li deix siang-fong. Oix juiv se mv buatc hmien naaiv, leiz zingh hnangv, hitv ndaamv muonz ndaamv seix ninh ganh mbeix buatc, bungx norm mbeix bun meih liuz njoux naaiv cuotv sic daaih. Gorngv naaic, fongx qienv yinh jaa naanc horc niv, zunv sin hinc hnyauv ginv yie niangx. Diex maac fongx qienx dorh duqv mbuo hlo daaih, mbuo zuqc hiaaux suonc. Jangx diex maac en zingh zuqc hiaaux suonc. Fuqv muv zaix tangh bouh nienh siouv, sen lic suv biei kuc cou cou. Diex maac ziangh hnoi se fuqv nuv hnoi hnangv, ninh mv daic hnangv daic, mbuo daaih horngc baeqc nyiemv hnangv, nyiemv nzauh nangh nzauh daic wuov noic duqv nangh. Sen zaix naanh ninh buc ginv fov, liuz zaix sen kanv yangh ginv. Zunv sienx diex maac ziangh ndau mbuo mv hiaaux suonc. Mienh diex maac daic ndau mbuo jangx zuqc aqv. Diex maac nyei leiz zingh hnangv jiem nor, wuov noic duqv jiez sin. Ginv fongv yie niangx weic tien div, liuz suonc houc daaih hiaaux yinh minh. Mv diuh leiz zingh se ziepc ziangx pou tin lungh ndiev hnangv, mv zeiz gorngv haaix dauh ganh zeqc coux cuotv daaih. Mv zeiz gorngv diex maac ganh heuc mbuo, heuc mbuo hiaaux suonc ninh mbuo. Ziepc ziangx cie tin deic leiz zingh ziepc ziangx pou tin lungh ndiev daaih hnangv naaic nongc. Daanx kanv la'sic hinc hiaaux nyic, wuc suv liuz suonc sic siang hinc. Oix hiuv leiz dorh daaih 20 Iu-Mienh daaih hiuv aqv. Mv hiuv dorh se daaih ziepc ziangx daaih mv hiuv, siau juv daaih juv mienh daaih mienh. Hiuv leiz dorh 20 nyei daav mingh haaix nyungc lungh ndiev hnangv naaiv ninh zungv hiuv nzengc aqv. Hiaaux sunx yie niangx, hiaaux sunx huaanc sen, hiaaux sunx zuqv, uv nyic la'sic sen, uv nyic la'sic. Hiaaux suonc dorh ziepc ziangx hiaaux suonc, haac sunv dorh ziepc ziangx daaih haac sunv dorn, haac sunv jeiv siau noic duqv. Buv sin daanx kanv yienc zongh ziouv, dienv dienv diqc diqc buv caa hinc. Mv sienx mienh maac nor nqaai yinh ndiev wuom, haaix ndiepv ninh daaih ndiepv haaix, haaix diemv ndiepv haaix ninh daaih ndiepv haaix, daaih hnangv wuov hnangv, mv zeiz gorngv goiv duqv ninh naaic duqv pien. Wuov dauh haac sunv ziepc ziangx daaih haac sunv, mv zeiz haac sunv dorh daaih se mv zeiz haac sunv hnangv. Gorngv naaic, tangx siangx jauv i lenx liouh zuonv, sic fuqv yie youv zorv porv sic. Sic zaangc lungh ndiev haaix dorh daaih dungx dueiv leiz nongc fiuv nongc faaux nongc yiec nongc mingh nongc daaih nongc mingh nongc nzuonx daaih dungx wuov hnangv. Sieqv daaih ziepc ziangx daaih maaih leiz zuqc mbuangz nyanc hnangv. Sic fuqv yie youv zorv porv sic. Sieqv ziepc ziangx maaih leiz zuqc orv zuqc mbuangz nyanc hnangv. Hiaaux sunx yie niangx sic luv liangv, houv daaih la'sic sen kanv yangh ginv. Weic zuqc hnangv norm dorngx se daaih zungv gorngv hiaaux suonc diex maac 16 lungz. Wuov ninh i norm nyorx yietc norm nyorx maiv hietc lungz, i norm nyorx mingh 16 lungz. Naaiv i norm nyorx mbuo hiaaux suonc, zeiz gorngv hiaaux suonc naaiv hiaaux suonc diex maac deix norm nyorx naaic mbuo duqv deix norm nyorx hopv liuz mbuo fai jangx ninh en zingh hnangv jiex zei gorngv wuov, an guaax nyei mengh zongh gei bungx nuqv nyungc muonh wuov. Houv daaih la'sic sen kanv yangh ginv hiaaux sunx huaac, ziex yinc tien diqv jienv, uv nyic sinx wangc buv sun cin. Hiaaux suonc wuov dauh mienh naaiv lungh ndiev haaix nyungc duqv lungh ndau daaih buatc daaih hiuv yaac haac sunv wuov dauh mienh se daaih mv siau mauv ninh aqv. Hiaaux uv nyic sinx wangc buv sun cin. Haac sunv dauh mienh se mv siau naaic duqv ninh daaih hiaaux suonc diex maac aqv, ninh daaih buv ninh gaax maengc mv loh, ninh hnoi kaetv hnupv hnangv hnupv daic wuov. Uv nyinh ziex yinc buv ciangx jouv, hinc hiaaux ziex yinc tien div ziqc. Haaix cunv mienh daaih maengc daaih mv ndaauv, hnoi daaih daic nziouv nyei. Haaix dauh hiaaux suonc dauh mienh gunv maaih lungh maaih ndor buatc, maaih lungh maaih ndor hiuv nyei. Bienx cin ih benv paan guv giv liouh minc waan daaih yuonh cuon yaangh. Zoux ceqv zeiv paan guv giv naaiv, sux song sou naaiv, liouh zunh lungh ndiev maanc doic zunh yaangh mbuox dauh dauh duqv hiuv. Sic sic giv deix guv yienh huaav, linh sic tinx sorc guv wuonh ziangh. Haaix zanc mbuo duqv jangx longx, mbuo leih zingh longx, gorngv mbuo naaic.